Labang Fuda Weekly Marketing along Computer Coaching Institute akimi Kang Pupon. Pinijang mitroksiar ni Labang Su Institute along kiduk kelak mate BPL atau mapan akijoy pen long ponji. Lapen Labang Su Institute along Mathematics, Grammar, General Science, Lapen Computer sitami Charlie Ponlongji. Labang Su Institute along First Division long pulote All Assam along kedo College Admissions apan akijoy pensi en pon poputa nang pachinidun. Lapen Labang Su Institute along All India Assam Lapen Karbi Anglong Arad atum doan sitami Charlie Ponlongji puta than nang pachinidun. Lapen Pini Labang Su Ajay Megalong Jameson terang asopo Aryan terang pensi Labang Su Institute akimi ing puponlo. Lapen Labang Su Institute along than bang atum Kritroxy atum do puta nang pachinidun. Lapen Labang Su Institute along nang litum Labang Su number long humri damlote nang litum klardak pen nang litum long ponpo. Contact number 8638 153423. Ruchela thodlo 8638 153423. Nali Labang Su Institute kang pu bang konat atim lapen koso atim lo lapen nali phan Labang Su Institute lo nakachorli dunji phan la ilitum langfer ang kan chodima mati langfer pen ang tan atum sitem petak nacharli dunji mati la nalitum ahawar tum choi cholo lo kan bila solam nakal do pa labang ke langfer ko kalilo labang ke all India pen ho osomata min achare dunlo non ile lo Hujai district pen tar achare lo somardo Nogong district pen do Karbiglong ke dolo imedi recent dimasa pen da admission again kedo bang bukle si non family tum sakore do jadi taxi admission dolo lapen lili address bang lalo richu hidi Dongfuda weekly market daklo lili tum institute akola pen lili tum portal long jadi DITRP umari lang pen pulote Karbi Anglong location pulote dak lo thomulaji isibang difu lapen isibang Hauraghat isibang tak Dongfuda weekly market online oleh cek aja aku jadi nama itu laso news along pen cintu boleh nilai kontak nomor kami nilai info aku lihat karena kontak nomor 24 hours nilai tu full technical support tu nilai tu lah call center hantar nilai tu bahini point tu ajo itu tu hari kansa nilai tu lah sih nilai tu ini time phone agor itu nilai tu mana tane la son takta institute la bolongko maji hithi pen bang penang ana khai lo do lada aznangli la langfer ang kang kapre gadim nong seme la son kang pu ponje ning ki hang do ma ahoblo lalo non recent la Mumbai Kohinoor Continental nong Nilifan award nang pilo Vivek Bindra la sar la pen sarthe sar la pen manpeng itu pernah bang putum tan ini home kan ini kita pensi Nilifan hang kini Mumbai nong dan pensi award tertinggi dulu so hula dak pen Nilifan isi opportunity isi nanti master franchise nili home nong jikinu aja মানে institute খুলে জিপুলো Nilifan contact করে দেয় nili 100% advice bidon ji lakana ko pampu teacher fan nili try don ji but try don 100% success ji asi egala declaim ji tum pustami মানে aning bang hanglo pulote nili 100% than ji kampu bangge on kisum pik hormon kali ahok financial problem bangji lada karon computer institute khuli pulote complete kotame 5-6 ba laptop ba desktop donangi lapen ako chemistry teacher abe pulote institute ke sulile teacher bangge mandatory teacher tami starting ibut bagla thang pulote chenglo lapen isma technical support nangji pulote nilito nopen 100% nongji non damtang ofom long penang institute do technical ke nilito dakna siglangla Hujai district tami nilito silangla Nogong ta import nilito silangla aro Karbi Anglong nilito silangla nang bortong dakbang nang itu la sarthe itu director sarlo alang likan sila so farna pilo jenang likan master franchise tina pipo una pipo kali ang piper no bang tinta center no ding putangalo Devosthan Hauraghat daging pulo laben Nilbagan isibang Hujai lain pun Karbi Anglong pen non ko bang request bang la ini nita iding han buklia bener bolong ko maji la
ini kangku ji bang ini hang pik la pen la hedung redung amne tu pen advice ke enbom sita aning ka dok dik tulo te ko pumati lalo he